Pryd ddechreuodd Hogiau Bryngwran yn Steddfod? Wel, mi ddechreuon ni tua 56 yr hogia, adag y sgifl oedd o'r adag hynny, loni doni gan antri whisky a'r grawd yna, ac canu gwlad Americanaidd, a canu, da ni'n ffond iawn o bethau o'r Billy Graham Songbook, ac cael troi pethau felly i'r Gymraeg. Da ni'n mwynhau hynny, ac hefyd mae yna gysylltiad cry hefo canu yn y pentra yma, ac hefyd yn yr ardal Ceirchio, Gengid i Dothan a llefydd felly. Ac hogia ar ysgol Sul ia ni, a band o hop, yr eglwys a'r capal. A felly da ni wedi dechrau felly. Mi roedd yna lawer iawn o'r criwi yn y cyfnod ni, yn gysylltiedig â chapeli. O, bydda, dwi'n meddwl yn yr oes hynny, yr oes hwnnw, dipyn o flynyddoedd ar ôl yr hyfal, y capal oedd bob peth mewn ffordd. Mi roedd bob dim y gymdeithas yn gweithio gwmpas y capal mewn ffordd yn doedd aryrdd yn y pentra yma hefyd, rhan hynny. Chi'n sôn am y Billy Graham Songbook. Math o ganu gospel i chi'n? Ia, na chi, ia. Da ni cael troi llawar, ac Jim Reeves, canuon Jim Reeves. Ro'n ni'n mwynhau canu'r rheini, I Come to the Garden, di cael ei troi Gymraeg, o llawar o rei tebyg i chi de. Ond da ni mwynhau canu pethau efo harmoni go ddanol, lle fydda ni. Soniwch rhywfaint am yr hyn ni mynd i wrando na chi'n ganu nawr? Wel, da ni am ganu, detholiad da ni am ganu o'r Gwynfyd, sydd wedi cael y geiriad i cael ei rhoi efo'i gilydd gan ffrind i ni, Richard Jones, sydd yn ysgol ddister wedi ymddeol, mae'n byw yn Llanlecha, sydd wedi gwneud llawer iawn o waith i ni yn ystod y blynyddoedd, a da ni'n ddiolchgar dros ben iddo fo. A mae'r don wedi cael ei gwneud gan y Grace Pritchard, Mrs Grace Pritchard, sydd yn cyfeilio ni ers blynyddoedd. Mae hi hefyd efo cormeibion y traeth ac yn cyfeilio i unigolion hefyd. Gwynfyd ar ychydig, trigarog a meddygan, trigaredd a gant bob un. Trigaredd a gant bob un. Gwynfyd, Gwynfyd, Gwynfyd ar ychydig. Gwynfyd, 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 gelwyn ar blant i ddyn.
Gan mlynedd i eleni